¿Qué será? Ella es una persona con la que no he recitado nunca, o sea, no hemos recitado nunca juntas, ya tenéis la vista, esta chica. Es una persona buena. No sé, parece que decir buena sea como poca cosa, ¿no? Porque el adjetivo buena no... Pero es mucho. Decir que una persona es buena persona es mucho decir. Para mí es un adjetivo grande. Por eso digo que es una persona buena, que es buena persona. Ella es preciosa, es valiosa. Yo la quiero muchísimo y es mi amiga y directora de esta biblioteca Miguel Martín Pol, Marian Gisbert. Hoy estoy a su altura, que con tacón, ¿eh? Porque siempre me pasa, más o menos. No quiero llorar más. Me he emocionado muchísimo con el detalle que le has hecho a mi madre y ahora estoy llorando. Como bien dice Carmen, yo jamás he recitado, pero me hace muchísima ilusión compartir este poema con todos vosotros y con ella. El poema es la nostalgia que siente una nieta. ¿Hay alguna abuela aquí? No, somos jóvenes. Pues es la nostalgia que siente una nieta por su abuela ya fallecida que bueno, la tenía adoración porque los abuelos de hoy en día son los segundos padres y los nietos pues es dedicado para todas las abuelas que están aquí hoy con nosotros. Así que, preciosa abuela. Nostalgia de tus manos que eran rosas, un bálsamo de amor con mis mañanas. La seda de tus alas tan livianas volaban como alondras venturosas, ornando de amapolas primorosas las trenzas que me atabas con tus lanas, rozando mis mejillas con tus canas, cristal en tus pupilas amorosas. Azules como flores de romero, pinté esa inmensidad en acuarela, y así atrapé tus ojos, que aún venero. Océanos de amor, preciosa abuela, navego con mi nave en los te quiero, que emergen de tu alma de camino. Olías a vainilla y a manzana, dormía en tu piel la primavera. Llegabas como brisa marinera, sutil, como una hermosa flor temprana, alondra que te fuiste tan lejana, dejándome varada en la ribera, jugando con tu ajorca de madera, meciendo con tu canto mi desgana. Volaste a un blanco puerto de pureza, rozando con tus alas mi cintura, prendiendo en mi cabello una amapola, la flor que debilita mi tristeza y evoca aquel te quiero que me cura. Te dijo que ya nunca estaré sola. Qué inmensa en esa playa nacarada, de menta fresca y pétalos de rosa, custodias mi existencia dolorosa, con olas de esperanza alborozada. Escucho ese susurro emocionada, rumor de caracola melodiosa, que aquieta la congoja que me acosa, y acuna entre su espuma mi alma helada. Aliento de tu abrazo marinero, que envuelve en luz mi noche más sombría, ansía la paz que ahoga el desespero. Vigía en el mástil de un velero, que besa tu amapola cada día, buscando entre sus hojas tu te quiero.